Pofuna kukusamalirani kuti muyende bwino pa msewu, Crazy Buses yakubweretserani mitengo yatsopano kuyambira lachisanu pa 24 June 2022 kuchoka ku Blantyre kupita ku Lilongwe. Akulu 20,000 kwacha ndipo ana 15,000 kwacha. Return ticket kuchoka ku Blantyre kupita ku Lilongwe. Akulu 35,000 kwacha ndipo ana 28,000 kwacha. Kuchoka ku Blantyre kupita ku Mzuzu. Akulu 32,500 kwacha ndipo ana 25,000 kwacha. Return ticket. Akulu 60,000 kwacha ndipo ana 47,000 kwacha. Kuchoka ku Mzuzu kupita ku Lilongwe. Akulu 20,000 kwacha ndipo ana 15,000 kwacha. Return ticket. Kuchoka ku Mzuzu kupita ku Lilongwe. Akulu 35,000 kwacha ndipo ana 25,000 kwacha. Mitengo iyamba kugwira ntchito lachisanu pa 24 June 2022. Ngati mukufuna kufunsa zofunsa zina, tangoimbani foni pa nambala iyi 0886 780 355. Crazy Buses, miles of smiles to your destination. Kalata timechoka kumudzi kumalawi. Bwande mukuli chani? Chawango ndakonda kuti ndapezanso danga lokulemberani kalata ine achimwene anga ukondeka. Achimwene amene munamuthawa Nyasaland atafika ponunkha ngati mphira. Pano tsopano ndayamba kumakhala ndi chikayiko kuti koma mudzabweranso inuyo kuno. Chifukwa ngati munamuthawa Nyasaland zilumika zimene zija ali kunkhasako. Ndiye pano ndiye mungamuthawe bwanji. Mukhoza kumangolira inuyo. Pano pakukhala mu Nyasaland achimwene ndikulemba mtima ko basi. Ndipo ifeyo amene pakalali pano tikadali mu Nyasaland ofunika matombera mmanja kuti anthu inu ulemu wanu, inu tinu mabige inu. Akweze buses samatopa tigulira sitampa ifeyo bwantasa kuti tikulembeni kalata. Tidziwathokoza chimwene. Komanso osamayiwala kukumbutsa kuti ukakwera buses zakweze maulendo asanu m'miyezi itatu, ulendo wachisanu ndi chimodziwo umakwera basi ulere sulipiranso. Zamakono izi zimachitika kukweze buses kokha chifukwa amaganizira makasitomala awo. Ndimanena kuti Nyasaland kuno zimene zikuchitika chimwene ndizosangalatsa kwambiri. Tafika poti titaliralira tatopa ndipo zina zake zikamachitika m'malo molira timangoseka tsopano kumadzifunsanso kuti izinso ndiye ziti izi. Ndikudziwa kufuna kufunsa zakafatala kuti watuluka watuluka KD koma ndamuuzitsa kuti amkana izi tsopano ofunika kuganizanso kawiri katatu. Izi musiye izi musamangozunzitsa anthu ena ake osalakwayi. Ndamulangiza kuti nkhondo zina zake zimafunika kuwasira eni ake athane nazo okha, asamafike pokuwankhirani inu kumenya nawo nkhondo zoti sizikukhudzana amwene. Ndikumulangiza zimenezi pamene ndimamva kuti Bwande kuliso Mademo ena atuku achaninso abale akuti anthu adapita kuti akatseke akuti ofesi ya Marita nali munthu odabwitsika koopsa. Ndimadzifunsa kuti chikuchitika ndi chani. Zomwe zija ndakamba kale zija kuti kwathu kuno amwene zikungofunika kuyamba kaita suntha kulisiya kai dziko lilokha kumulola nyamata uja ala Fluid the insect killer apo poperekayi kenaka akamaliza ndiye tibwererenso. Akuti okwiya anakatseka ofesi ndipo alonjeza kuti akapitiliza Marita kubwera ku ofesi adzamuthamangitsa ndi mateke. Kuti tu zinthu zake mmene zikumachitikira zomakhala zodabwitsa kwambiri. Sitikudziwa kuti ulendo uno Big Tobacco akumasuta kuchokera kuti kwenikweni chifukwa wankhotakota kuoneka kuti wayamba kuchepera kabatu. Mukandifunsa kuti ndiye atsekadi ofesiyo ndikumaseka pena paka chimwene. Akuti unali mwambo woyeserera kuti akutseka ofesi osati kuti anakatsekadi ofesiyo. Anagula unyolo wawo uja umangira galuja logo wawo wa unioni
kenaka wina nkunyamula wina akaloko kaja nkulowetsa pakati ndikutseka kherekheche basi akuti sateremu zotanthauza kuti ofesiso ndikuti tatseka. Naseka kwambiri kuti ndiye zikhala bwanji, ndiye kutseka kwake ndiye kwayenda bwanji, kapena mwamba za using'anga kapena zomati ayi mmene sateremu ndiye kuti basi ndiye basi tatsirika basi ngakhale sali pano inde koma basi sangagwirenso ntchito. Ndisaname kuchikumbeni kuno tikumakhala anthu odabwitsika kwambiri, natiphe kumadzifunsa kuti tikufuna tipindule chani kwenikweni. Ndiye ofesi akuti yatsekedwa mwachitsanzo, Chingerezi chake akumati ati symbolic kaya kuti kaya chambuku kaya chani kaya kungotseka mwachitsanzo ngati zakwasing'anga. Ndiye tingoyerekeza Bwande atakhala nawo mwambo oti akatsegula ofesi mwachitsanzo ndiye zikhala bwanji. Yatsekedwa mwachitsanzo chabe osati zenizeni, ndiye ifenso Bwande takatsegula mwachitsanzo chabe osati zenizeni, kutanthauza kuti tikhoza kumangopanga za zitsanzo mpaka na zaka nkumapita, kumangana mwachitsanzo osati zenizeni, komanso wina kumasulidwa mwachitsanzo osati zenizeni, masiku ndikumapita basi. Koma nyasalande ndokoma kwa basi. Tikadzapita kumwamba nanena kale kuti adzatipatse malo athu okhala, tidzakayipatsa moto kumeneko mbendera zathu zili m'manja, tizikatha kuweruzana mwachitsanzo chabe osati zenizeni, tokhanso tizikatha mwachitsanzo kuwuzana kuti machimo ako akhululukidwa mwa simboliki osati zenizeni. Nkhani ya Malita ndimeneyo, komabe ngakhale awo aopseza za mateke ndikukhulupirira kuti sadzakhalanso yeniyeni, nanga sizikumakhala zinthu zake zoyeserera. Ndiye mwina alinso kwawo adzangoti huwa hiya basi tamupatsa Malita mateke apapa simbolikali. Zikakhala zinazo ndiye nakamba kale kuti mwina Malita azionenso bwinobwino. Ulendo wina uja dadandaulapo za Malita kugwira ntchito pa masamba a mchezo, nkhani zonse kumamasuka kuwulula kwa anzake ena pa masamba a mchezo. Panopa nkhasako zikuoneka kuti wadekha, mwina anamva zoti ofesi yake ndi yamtengo wapamwamba kwambiri, simayenera umapanga miseche kumadzichotsera ulemu. Zikakhala zinazo ndiye nkutheka mwina mwake tikuphunzirabe pang'ono. Pakatipa zinamveka kuti kaya kuti maofesi awiri ena ake kaya woyenera kugwirira ntchito limodzi akumapanga zosemphana, kaya akuti wina akagwira munthu takumangani pa mlandu wakuti kenaka munthu uja ndikudzatuluka pa belo, mbali ina yonso abungwe nawonso ndikamumanga munthu yemweyo nkhani zake zomwezo. Munthu yonso kumakhala odabwa kuti chikuchitika ndi chani kwenikweni, kodi ndiye kuti ndimangidwa kangati pa nkhani zimodzimodzi. Malita ndi anzake ena kusalankhulana, kaya nkukulirana mitima, kaya nkusakhulupirirana, kaya mwina kapena zimakhala zoti sindingayankhule ndi aujaja ndi gulu limodzi anthu achabechabe, ine ndizipanga zandekha. Zilibe kanthu azinena kuti nzeru zayekha navika nsima m'madzi, zilibe kanthu azinena kuti chiyenda yekha, bora na azungu akundombera m'manja. Pano sindikudziwa kuti ndiye nkhani zawozo zathira pati. Akambirana ujeni ndikudziwa kuti mutinena kuti Bwande koma ndiye muto watu chikwama, sakuti kumeneko kwapezeka miyala ya mtengo wapatali. Kodi nkhani imene yachimwene nanenso ndimangoyimveratu ndera, koma paja ndakuwuzani kale kuti ifeyo kwathu kuno zochitika zake bezimadzakhala zogona pang'ono, ndiye sitikudziwa kuti zimene ziziyenda bwanji. Miyalayo ndiye zikumvekadi kuti yapezeka, ndipo migodiyo tikhala nayo. Mukafunsa kuti liti akuti tikhala nayo mzaka zisanu zikubwerazi. Kutereko kuchitikanso zija zimene zakhala zikuchitika nthawi zonse zija. Anzathu amaso ngati mabo akutenga kale miyala yathu makayeza akuti aone kuti ndiyeniyedi. Kwa zaka zitatu akuti akhala akuunguza kaye bwinobwino. Koma topena pake kaya mwina ifeyo Bwande tasafe ndi umboli wathu, komabe ndondomeko zina ndizopweteketsa chimwene zopanda phindu, ndipo umphawi ukhoza mangoti khodzokera nthawi zonse. Ndondomeko zina zake zimakhala zodabwitsa kuti kodi zimenezi mukuti zokomera ndani kwenikweni. Pamene tikufuna tipange dongosolo, anzathu ena akumapita kumweko ndi makaso kumakakumba miyala ya mtengo wapatali yomweyo ndi kumagulitsa azungu omwewo mochipa, azungu oni kumapita nayo kwawo. Ife tikudikira kayi madongosolo, koma tiyamba kukumba pomadzafika chaka cha 2025 kapena 26. Koma amwene umphawi umatikomera kwa basi. Tili ndi chidodo chomabisalira mdongosolo, ulimi weniweni wanthirirawo
kudziwa ndi kumadziwa ndithu kuti komatu titati tiyike ndalama zochuluka mu ntchito ya ulimi wa nthirirawo, anthu adzilima kawiri kapena katatu pa chaka, imeneyi tikhoza kutuluka nayo mu mphawi. Koma ayi ndithu zochitika zosaoneka zokhazokha, bobobo weniweni, mega farms, koma ndiye mmene tayambira pakala zochitika zosaoneka. Kenaka mawu lake tasintha, ayi koma zakuti linalonso, ayi koma zakuti. Umphawi ngwachabe koopsa, zonera kuchitika ndi kumadziwa ndithu, koma malingaliro a umphawi anatimbwandira. Tinapanga ubwezi ndi nsabwe, msungununu, nsikidzi, sitifuna kusiyana nazoyi. Luni linatiyanja, dzikanyanga ndiye za nkhuli zathu, minyama yeniyeni. Aise papa, atipatsa madzi ndikomoka ine. Ata ine wanu kuno kumudzi ku Malawi, Bwande. Kuda kunyasalande, sunga mvenze.